paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apayan ba daw, agin indayon kamuklatan dita sirok ti mangga, kaslaawan mo't parikot mo. Mas dawak man king katuya. Iso abak-bagitan ta itsuram, takanayon ka nga agparikaut. Amom kaday no anya ti parikot ka. Amo kasan nga umno day ta parikot mo tuya. Ha? Tapno amaw, sikatin numero 1 a parikot ka. Parikot mo ka now, natairak mait nga asawam. Ado pailat atiwag, no binis nga yan, tibuaw. Di ka man, oray na laad ti kaaruba ako nam, tananakam. Nagwapo ti kaunggan na. Anya, apay nakitam ti kaunggan, day ta ibagbagan. Nagusob ka di dita sangwanam. Anya nagusto ba sasawam? Saan kala asadot? Narugit pa'y ti panunot mo. Ala, ingkaki din nagtrabaho. Saan laaday taagtog-tugaw tar aramidam? Ha? Addan sa ngamin letag mo. Anya latag mo ta sasawan. Apay ko matilitag. Trabaho, ti bagbagam. Ite, litag. Ti adda letag na. Masadot ngagtrabaho. Ay, awan ti litag ko to yan. Dita ka manlangay. Ay, apay ay. Kaslama din sa may titimplada tarupan. Ay, pagkunamait paray. At dala pa kariribuka. Masigurado ka kwarta ti parikot mo, paray. Kasta nga mingkay, ti parikot ka. Gusto ka, paray. Kwarta ti kadwa na parikot ti tao. Kunakon kay. Basta nakamisot ti tao. Amukaw, ti parikot na. No amawm ti parikot kao. Amumat nga raw ti solusyon. Naglaka. Kumuyog ka kanya. Taintaman agdiskita. Anya? Ay. Di mo ko na nga intagtakaw. Ay, saan natakaw? Ibagaking ka. Pagbiyagan, ti sikap. Anya ko maday taasika, paray. Sumurot ka kanya. Tapno makita. Kwarog, apay akasla aburido ka. Ay, awan ngamin makukwartak antay. Ingkagpasada, tapno ada kwarta. Nagpasada ak, mabayag, sakbay ang makaurnungak iti kwarta antay. Pangaramatam aya iti kwarta. At nakayat ko agatangain, ngamawan paggatang ka antay. Umutang ako makinianggal, ngamawan mait. No anya banday ta agatangham. Saan ka di amabalin, amaamuan? Gumatang ako may tibaro ang motor ka antay. Katawaan damatan ti motor ka. Karag-karag ka now. Ay, imbagla jay karag-karag angam ti awan. Oh, at datan dito'y sudat, paray. Anya ngay ti aramiden ta di tao'y. Ataw, ti bulbulong ngawit ko, pare. Ibagata ang makaagas na gito yung bulbulaw. Agpay sukaday ang makaagas na kita. Yang amo Ang idisplita. Ipukaw ta ang makaagas na gito yung bulbulaw. Ay sinalbag ka. Pagkwartaan nga agpaysaw. Ngam ang mga numaduktalan da asaan apod no ang makaagas na kita. Saan nga amo da kita tao da gito yung bulbulaw? Taga syudad da nga may. Ay, maamakak iti da ito nga aramiden ta, paray. Irugim kitin ti agriyaw. Tapno makaduta, pare. Ay, sige man langan. Ay, umay kayon! At dadat-datlag ang makaagas a bulbulong ditoy. Gumatang kayo! Tamaagasan, dagiti saksakit ti bagbagiyaw! Umaluman paray, pasitan ti tao, anya itan ti aramiden ta. Anya pa ngay, pare. Agawid ta na. Tayo bilangay, numano tinaglakwan ta. Kadag iti uto-uto at tao. Uto-uto ko nam, ngam adamot na kay ranudan ta kadakwada. Nya ngay, tiawag mo iti tawa na laka malukaw. Saan ka di nga uto-utaw? Sabagay, hangam amangan no agbalat at matlakad at ati madingar aramiden ta. Makaagas mo ta talaga nagiti bulbulang. Sabagay. Inton bigat, iti sabali manen alisaw, ti papananta.
Aglako tamanan ka dagiti bulbulong. Ay katwin ah. Iso ang mga alak kamit iti bulbulaw. Ta mga alak may. Tapno daw. Agpautang ka man mo't iti sardinas, maumaray. Kaano ka kadi nga agbayad? Ang mga numabayag ka nga agbayad. No kumagsuswilduak, ibagak akatapusan. Ang saan mo? Kaano nga road? Saan ko ang maibaga? Saan ko nga min nga ugali ti agkaray? No amok asaan ko ang masigurado? Mala, ikan ka man langan. Amok mo't nga agbayad ka no da kwartam. Thank you, Marikwaning. Ay na, jak ngamin amo no napanan ni Badungkaw. Barang adda maitid na kanyak akwarta. Pangalaan na kumamot ngay. Malaksid no napan nakitang dan. Ay sos, nagsaya atan ngay no napan nakitang dan. Imbaon ko itay bigat ama pa nagtrabaho. Nasuron kanya kat pinanawan na. Apay akas jay no daduma ni Badung Mau. Nalaing agumura. Langan taman. Numanutin na sa pulan tayo ta nagmalan, paray. Mayat mo't gayam tinapanunot mo apagkwartaan paray. Kung nagtumig king kakay. Pagbiyagan, tisikap. Ay, imbaglakit din ta nagsabat ta. Saan ko nga amo na ito'y apagbiyagan? Saanay nga gungit kanyak ni tuyang kaw. Numaikak iti kwarta na. Uray ti asawak. Agtal na no da kwarta nga itapal ko itingiwat na analaing asumao. No apay mo't ang iwat ti armas na kita, babaya. Numaminsan. Kwarta ti agas tingiwat dagiti babae analaing asumao. Nalaingak ka talaga, anak ka panunod, iti pagkwartaan, paray. Isu alalaingan ta pa iti aglakaw. Tapno adda pa'y pagbingayan ta kwarta. Sumipngatan, nagkapwam. Anya pa'y ngay, inak nagirimidyo iti kwarta. Kasano a remedyaw tinaramid mo? Ay, saan kon nga ibaga? Ikan ka, iti kwarta. Tapno di mumut ko na nga awan ti sirbek nga asawa. Kayat ko amaamuan no nangalaam iti kwarta. Ay, saan mo nga amuin? Yung kakiday luton, tilinaon to'y bayaw. Ha? Adamat ngagpaiso ba yung ma? Anya ngay ti kargaday ta? Ay, kat kita, ma. Adda tinapay. Adda kapay. Adda pagkapitan, itong bigat. Na, itaman pa'y ba daw? Imbag ano saan mo at tinakaw? Anye, apay, agtatakaw, ti pa nagrup-rupa. Kakaisuna na taer to'y asawam. Di ka pa'y makapangpangan ni day. Di mo man baliktadan ti pasama. Oray mula imparparin tumangan tinagpakpakasi kanya. Anye, Apay adi ka matagtagaray, Kwarog. Gapo ka day, tawan niyang kalmaw. Di matla sumangpatayin ta umutak iti kwarta na. An-anwam ti kwarta nga utangam. Sukatak kumati mo Turkaw. Awan ka di urnong mau. Nabayag kan ngagpaspasada. Kan awan mo't pamilyam. Awan mat urnong kaw, kagawad. Isu nga raud. Itatawan pa'y asawam. Saan ka anak ornong? Di ad-adan no adda pamilyam. Isungarod nga wampay pamilya, narigatayin. Day nga tati makagapaw. Saan ka di agapo, takapsot ka nga agara. Yay, Agsarita taman itinalapat si Kabadong. Pangal-alaam iti gatgatang mo iti karne kan tinapay. Imutang ka kadimanang. apay, agrup-rupa ka di amang utang. Nangalaam nga raw. Ay, kitbukod ko matadiskarti Isu asan mo nga ipagbaga, nga awan sirbek. Imbagak lang dayi tadi ka mga min aggungunay nga trabahaw. Ngam adamag ki di pagsayatan na, taimbagam, tuyang. Nagkita kami iti may sa agayan. Napan kami, nakipurdiya. Sa dinaw tinakipurdiyaan niyaw. Saan mo nga amwain, no niya tinaramid mi ijay. Intun bigat, mapan kami manay. papanam tataba daw. Ay kat inak man makipurdiya na. Ano naman ng kwarta. Anya ka di ti trabaho.
Uray anya ditan na. Basta pagkwartaan. Tida guys, no saan na kwarta. Ay kimadin na. Ay, ang mga numay-mayat na itapakipurdiyaan, tata. Mabalinti sumuraot. Wala nga tao ti kasapulan day jay. Da kami lang ken Douglas. Ha? Anya nga iti trabaho yaw. Kwa. Aglakaw. Kasjay. Aglakaw kami iti agduduma. May mayat na tanga ta. Ngam ti agpasada. Ay, jak mo Sa anak mo nga agpaspasada. Ay, kasta ka day. Ay, nagrigat langit din ti agsapul iti kwarta. Nalakalaan ko araw, no nasirib ka. Ang no awan ti amaw, ay kinarigat Sa bali ti panagrungrungi iti may sa babaya gimatang itay Ay, bayam di nga girungi Tinaskain kit kimatang iti lako da. Gimatang ngam nagdamag. Sinong batak lang matag iti dinamag na. Ha? Anya nga iti dinamag na. No tagaan uta kanaw. Anya kanaw ti pamanagnagta ang makaagas dagiti lako ta. Mairupaam ka day di babae. Saan ta nakamasmag? Saan ko ang mabigbeg? Huwag kita kami manay. Sino nga taday di babae? Isula, may dadasaludsod na. May papanitiilak lako da. Ay, saan ta napagsaritaan tayo dyan babae? Aglako ta kitay. Mas dawak man iti dayta babae. Kanya kumanga iti bibiyang na iti trabaho da. Ay na. Nawadwad man ang tinaglakwan ta itangal daw, pari ba daw? Ay, wine paray. Ay, naglakakit ti mang loko iti tao ako na ngayon. Ngam no awan ti agpaluko, di awan mo't kwartata. Hintakit mga alay tag tutuma bulong Paglalaukin ta. Tadtaden ta. Tapnusan da madlaw. Harigla daw. Nagtultuloy akas taoy, mayata pagsapulan. Naglaka at trabaho. Sana makabanaw. Ngam numapan ka makiraab. Ay na, nagriga. Ay, wala paray. Kaslata mo't la albularyo itan. Agtim-tim plata iti agas ko naman. Saan lakas la, paray? Ah, Pud-pud no, nga ilbularyaw. Kanayon mo't arumwar ni badong mo. Anya ka diti trabaho na. Makipurpurdiya ka numit nga aglakaw, maray. Oh, imbagman, nakasarak nga rod iti trabaho na. Manipod pinagungta, takanayon laengen ang nakailad ijay indayawn. Napanmad nagbirok iti trabaho na. Ay kahit adda nga rod pagsayaatan ti panagunget mo Kaslakas ta nga ron, maray. Ay, no maminsan, masapol apalagipan ti asawa, asadot. Pudno day tayong baga, maray. No saan ko apinalagipan ni Badong? Saan ang naggunay? Ang, sa dino ti ayan ti trabaho na. Di na mo't imbaga. Basta dita sa bali a lugar, kuna naman. Dito'y taas si dagtisimbahan nga agpwistaw, paray. Ataw, ti tao di tayo. sige. Tairugik man ti agayab kadag iti gumatang. Madamdamalaeng agpilan, dagiti kunang amang tigmanay, iti nasaya at agasa. Amen nga da sa gubanit na. Umay kayo, tado tila kumi anabirtud nga agas. Naggapupay ijay abroad ti raman na. Uray nangina, tamaikat mo ti sa gubanit yo. Da kayo manan adwa. Ha? Ha? Peke ti agas yung. Ha? Amuyo ka di nga impa-examen ko tilakla ko yung agas. Kat saan ang makaagas? Inar-arami dyo lang. Ay. Anya ti kalintagam amang husga kada kamay. Saan ka nga ginlalaing si Kalakay? Ha? Kayat mo ka di nga ipakitakpay kan kati pamanaknak amay saak a pulis. Ha? Pulis. Pulis ka na. Ay. Pulis ka, ma'am. Ay, pangasyo ka di Tadi naktiliwain. Ay. Uray da ito'y kaduak titiliwin nyo, ma'am. Ha? Pirak. Nay. Simuro talaan kingkuana. Apay asak lang. Kat nagtulagan tamot na ito nga inaramid ta. Nagbingayan ta pa itigin awa.
Iso apagbingayan tamot at tidusa. Ay, sinalbag. Ay, Ay, yak amo akas to'y gayang tibunga ti aramid ta. Ay, Awanan ti adupay asao. ay, Sumurot kayo asi tatalugod. No diyo kayat adakdakas ti maganapyo. ah, Gapula ang iti kwarta. Mangloko kayo iti padayo at tao. Ado tinagreklamo. Iso at tiniktikan kayo ado. Kat napanaknakak amang lukloko kayo. Ay, da kayo alalakay. Saan yung alukwan ti padayo at tao? Tadumtang to, ti panakadoktal nyo. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Teng! Insura para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junre. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iti hingkay panagdangan.